Wel, swn i'n licio diolch i chi Bryn am ymuno ni heddiw yma. Criw bach Annedd Ni, da ni'n best yn Bangor. A dyn sy'n hogiau'n licio gofyn chydig o gwestiynau os da chi'n hapus. Croeso tad, edrych ymlaen. A ydych chi'n sgrifennu eich ganeuon eich hun? Faint o hir endach wedi bod yn canu? Ydw, dwi wedi bod yn trio sgwennu caneuon yn hun nes y cychwyn cyntaf. A nes i ddechrau canu o ran canu pop a rock, lle 1976, bell yn ôl, efo band o'r enw Crispas. Nathon ni fynd i Steddfod Aberteifi, criw o ffrindiau efo ni, ac rhyw brawn dim merchar, dwi'n meddwl fi, ond offeryna wedi cael ei gadael ar y llwyfan. A nath rei o'r hogiau jyst mynd i fyny a dechrau chwarae. A nes i jyst codi fyny a mynd i fyny a dechrau neud geiriau fyny, jyst wedi caneuon blues o'r oedd felly. A wedyn, dwi'n chydig ar ôl y Steddfod, ges i bosgard gen Ithel Jones o'r Llanrwst yn dweud, ti ffansi joinio ni mewn band, ti eisiau bod yn ganwr i ni. A felly nes i ddechrau canu efo Crispas yn 1976. Ydych chi wedi bod ar y tren i Afon cwestiwn P9 ydy hon? Wel, mi oedd y tren i Afon Wen yn pasio o flaen tai ni. Ges i yngeni am magu yn Llanllywni, ac oedden ni'n byw mewn stad o 2 cyngor, 12 tŷ o'na mewn rhes fel ac, oedden ni'n gwynebu lawr am y môr, am Aberdesach a Dinas Dinllaf hwnna. Ond rhwngthon ni ar môr, mi oedd yna lein tren o Gaernarfon i Pwllheli, a wedyn wrth gwrs o'na stesion yn Pengroes adeg ynny. Dyn be oedden ni'n neud fel hogia, mae'n siŵr sa chi'n cofio hyn, oedden ni'n mynd efo dima, coin o'r dima, hannar ceiniog o dima, ac oedden ni'n rhoid o ar y trac, ac oedden ni'n cuddiad wedyn a disgwyl i'r tren basio, dyna ni'n mynd yn ôl yna, ac oedd y ddima wedi cael ei gwasgu fel la, ac oedd hi'n edrych dda ceiniog, a wedyn oedden ni'n mynd i siop Halwy Morris, ac oedden ni'n prynu dada, ac oedden ni'n cael gwerth ceiniog o dada yn lle gwerth dima. Felly do fes i ar y tren i Afon Wen, ond do na ddim hogan, jyst wneud y stori yna i fyny nes i. Beth ydy eich hoff gan i berfformio? Mae'n amrywio i ddweud y gwir fel arfer, mae'r stwff ti newydd sgwennu ddwytha lle, trwy'r stwff mwyaf diweddara. Ond, dal yn hoff iawn o ganu Abacus, ond o'n dod tua diwedd y set fel arfer, a'r bardd o Montreal hefyd, mae'n dipyn o gan. Sut dechreuoch canu a pam? Wel, oedden ni'n deulu cerddorol, ond mam a'n had yn canu mewn cora, ac o'n i yn chwiorydd yn canu yn capal a falle. Oherwydd bod y tri yna ni'n agos at yn gilydd o ran oed, oedden ni'n canu yn capal, ond oedd mam yn ddynas capal a dad yn reglws, felly oedden ni'n cael canu yn cyngerdda'n capal a canu yn cyngerdda yn yr eglws. Felly oedden ni'n canu o oed ifanc iawn, a wedyn o'n i'n aelod hefyd o barti Cerdant, oedd yn Llanllywni ar y pryd, gen Mr Glyn Owen, prifathro ysgol gynradd, a nathon ni ennill sawl gwaith yn Steddfod yr Urdd ac yn Steddfod Genedlaethol. Dyn oedden ni'n mynd rownd wedyn y wlad yn neud cyngerdda yn canu Cerdant lle, ac nathon ni'n neud hynny am rai blynyddoedd. Felly, di canu erioed yn Steddfoda, o'n i'n canu caneuon Gwerin, Steddfod Llanllywni, Steddfod Groeslon, Steddfod Nasareth, a wedyn trwy stopio canu am sbel pan o'n i'n teenager, a wedyn ail ddechrau wedyn efo Crispas. Be ydy eich hoff pryd o fwyd? Dwi'n hoff iawn o mwyd, i ddweud y gwir. Dwi wedi bod yn rhedeg caffi bach efo'r wraig yn ddiweddar yn Pen Llŷn. Felly dwi'n licio goginio, a dwi'n hoff iawn o fita. Pysgod, dwi'n licio pysgod. Oeddwn i'n bita lot o gig, ond dwi'n trio bita llai o gig. A felly, unrhyw fath o bysgodyn, dryn o gymlor, si bas, neu macrall, dwi'n hoff iawn o facrall. Rhywbeth i gwir, mi fita i rhywbeth. Ydych chi yn nerfus cyn perfformio? Wel, y rhyfedd iawn, dwi'n mynd yn fwy a fwy nerfus fel dwi'n mynd yn hun ers talwm, a ddim llawer och gen i. Ac hefyd oedden ni'n tueddu yfad dipyn bach gormod cyn canu ers talwm efo Crispas a Sobin. Ond mae gennym ni reol efo Bryn Fôn a Ban, so neb yn cael yfad cyn neud gig. Achos ydy pobl yn talu pres da i ddod i dy weld di.
beth dwytha maen nhw eisiau wedi gweld pobl wedi meddwi ar llwyfan. Felly, fel dwi'n dweud, fel mynd yn hun, mae yna fwy o bwysau na chdi perfformio, a mae pobl yn disgwyl i chdi fod yn dda. Felly, dwi wedi dechrau mynd reit nerfus yn ddiweddar. Anwathoch fwynhau chwarae rhan tegwyn yn Cymraeg midfield. Do, yn sicr, oedd o'n gyfnod hapus iawn, gatho ni lot fawr o hwyl, fel sy'ch chi'n meddwl. Gatho ni'n meddwl ar y dechrau, wrth wneud o, bys fo'n mynd yn fath mor boblogaidd. Ac wrth gwrs mae pobl yn dal i sôn amdano fo heddiw, hyd er bod wedi stopio. Lot o hwyl. Ar rhan perffaith o ran, o'n i na fel straight man mewn ffordd, a gadael y jokes i Wally a Picton a George. Felly, mwynhau yn fawr. Beth ydy eich hoff ffordd o ymlacio? Dwi'n licio cerdded mynyddoedd, cerdded llwybr yr arfordir, y Gymreig, ac hefyd dwi'n chwarae dipyn o golff, felly, laeth y modd, dwi'n aelod yn Nefyn ac yn Caernarfon, ac fe'n mwynhau fynd o un lle llall o chwarae golff. Dwi'n licio bod allan yn rhyw. Diolch fawr iawn am gael cyfrannu. Diolch am mi chi ffindio o amser i mi heddiw yn eich amserau prysur chi Bryn. Croeso tad. A dwi'n falch bod chi wedi gallu dod yma i pontio i weld y set yma yn Noson Llawen a gweld sut mae pethau'n gweithio tu ôl i'r llenni. Fel da chi'n gweld, da ni yma trwy dydd yn ymarfer. Fydd y gynulleidfa ddim yn cyrraedd tan 7 heno, a fydden nhw'n meddwl bod bob dim jyst yn digwydd fel la, ond fel da chi'n gweld, mae yna lot o waith paratoi. A ddweud y gwir, mae gen i fi lot o waith dysgu leins ar gyfer heno, achos dwi'n cyflwyno'r peth ac yn canu hefyd. Felly, ond dwi'n falch o wneud oherwydd mae'n rhaglen arbennig i gofio'n ffrind mawr i Alun Spartan Hughes. Felly byddwn ni'n canu strydoedd Aberstalwm a dawnsio ar y dibyn heno efo'r band. Diolch i chi'ch dau. Croeso. Diolch Bryn.